des motards, mais ils ont besoin de travailler comme ça. Bon, fais gaffe, parce qu'il y a les flics à chaque fois, là. Moi je l'aimais même pas, donc c'est pour ça que... c'est de la provoque, quoi. Mais... Ah oui. Mais quand même... Oui, là on va à droite, et après on va tout droit, bah normal, la base. C'est pas roulé. La discrétion est mon principal atout pour cette mission. Hein? Comment on va la suivre là? Tu veux qu'on aille à droite là? Attention! Il est bien quand même l'intercom, c'est pas de la merde hein. Mais tu vois quand je compare à l'autre d'Amazon, tu vois, c'est rien à voir. Bon en fait on a le même klaxon qu'un fou en fait. Ah non. Ah toi oui, t'as le même. J'attends. Ouais bah moi si j'aurais été tout seul je serais passé. Oh là là, Mathieu va faire des roulis. On va l'appeler Carlotta Biker après. Par contre, flemme, hein, je flippe pas ta plaque. Hein. C'est pas mieux avec les deux retours en fait. Tu m'as pas vu mais tu m'as entendu. J'aurais dû mettre du spot sur mon compteur. Mais j'ai dit que ça m'étonne pas, et je pense que ça va y aller. Il y a même des compètes de muscu qui vont être annulées, c'est pour dire. Ah ouais, c'est bon. Ah bah si, reporte les puces, ça va. Le premier est arrivé à 500 mètres. Ouais. La voiture a fait le même. Mais pas mal beaucoup. Eh mais vous avez quoi comme moto? C'est des 50 cm3? Yeah.
explosé les couilles.